7 Demsora Kochosora ADC constituency Ungai Batainai Direndra Deborma Don Chandra BC Dur to Dur Kempino Mary Deborma BJP ni Banarami Manote Tamohine Kokfirok Mongri Haknawi Nairi Chini Mangpliwo Press media rongno chung tini chini Don Chandra ADC village chung dur to dur lokorok bai Malaika chini phainai 12 tarik April TTID election chung berai lai tabuk paithak oro sokpaika chung oron bengla lai janija nok nukung thanglai nai lukuni support to naidi 80 pramotha party inkhable bubagrani thui kolom tui tei mokolni mukti bes namjak to ani jagaya angya tai khoroksa je phan ungdi Tiprasa lukuro tabuk sara Tripura rajyo ni hai o Demsora Kochosora ubo taubo 85% taubo bubaran logitu mon bagai through media norgi bisingte ang koina musungo bubagra asuk mane wana ye yogo chung kuplaing nai chung Tiprasarok chung nini logi tongo 80% chung je oro satung himnai rok chung joto bigra chung kuros malik lag malik ya chung bigra Tiprasarok nin logi tongo bubagra tai chung phainai 12 tarigo chung o amtui mariwo bodriwoi o chini Don Chandra ADC village ni borok chung nono apply khlainai ni mukhang chung sarinai aboni praman norog yang naidi asudin bo borotong boto miani koyekdin 2 din sigang se bo BJP thangle abon sigang bini o kok borotong mono sungdi abo merini kok ang bono saya ang bobai tabuk haino bini kok sawe ang time pass laina ang jora kuri bo bini mote bo tongthong ubangma tongo BJP o jara thanga keno boho koto koto rang chawoi nai BJP o rang chawoi chabaiya baksa bohok fuliwoi kirimi khanai rok ubangma tongo joto anaras buti khanwe kirimi butane rei kono hari buduk lo busuta abarok jawab ni rang ticket money and self power abon bagai lukurok ni buskang bo jesuk phano lodor modor ngoi phan chirik thong lukurok kaham siwo bini choritro tamo ang bini choritro ang yasi surya bo khoroksa burui jati nari jati ang bono respect dibo bini rajniti bo khlaitong ani rajniti khlaimani ani ha dofa tai next generation ni bagai ang coba khlainai brogni rajnaitik khable Tiprasana kebengnani Roman script kebengnani TTID subainani abong khalo BJP ni rajnaitik to aboni sate onek kisu sawai mano borok depression kangka kai onek kisu abo bongnai no tabok hambai nomination rimani dino aboni sikang ang bono phone khlaika kokbo salaika aboni ulobo nomination revive ang bono call khlaika abo bini mobile check khlainai mano norok nomination rimani sikang ni dino last hour bubagra chuno nomination submit paper yafaro adino bo already agotolawo BJP joining khaina bagoi 2 din 3 din thujak elakani mangni maktham charai rongno tlangoi kobor chariwoi jinjar hotelo ang bahai ke bono sanai ang bo jinjar hotelo thuoi je dino ang nomination submit paper tuoi phayo a dino bono khulai champa hawaro already ticket BJP rok riwaitung abu ki chintani chungki saimia diba chung public saimia diba sas pranto bini busai saka nungkhulai champa hawaro bosawai tikiya jitiya badridi phaidi nogo dak ble